Nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv twb tau tham rau nej tag los ua ntej ntawd hais tias, thaum xyoo 1973, ua li cas los Amelikas yeej yeej tsis tau Nplog lawm, lawv thiaj li tau ua ib siab tawm ntawm thaj tsam Indochina mus. Thaum Amelikas mus lawm, cov tub rog Hmoob twb pib txom nyem lawm zuj zus, tau kev pab txhawb nqa los ntawm cov tub rog Nyab Laj. Xyoo 1975, pas theb Nplog twb yeej tso rog tua ruaj teb chaws. Txog rau hnub tim 2 lub 12 hlis xyoo 1975, pas theb Nplog twb muab lub teb chaws kho txhim tsa pauv hloov dua. Ib tug tij laug hu ua Txiab Vwj Yaj tau tham tawm tias, thaum muaj 10 xyoo, yawg raug ntes coj mus rau saum dav hlau. Lawv coj yawg mus nyob rau ib lub tsev pheeb suab rau puag tom hav zoov. Lawv kom nws ua tej hauj lwm ntxhua khaub ncaws, ua zaub ua mov rau cov neeg Amelikas noj. Thaum yawg loj tiav hluas, lawv tau qhia yawg xyaum tua phom, yoom phom loj thiab qhia yawg tswv yim kev tua tsam rog. Tsis ntev xwb ces yawg twb tau nrog lawv mus tawm tsam. Yawg Zerideno yog CIA ib tug tub txib tau hais rau yawg tias, tsis txhob txhawj, kuv mam li pab maj koj. Thaum ntawd cov Hmoob sawv daws ntseeg yawg Zeri. Tom qab no swb tso rog, CIA rov lawm tsis hnov ntab ntws, lawv thiaj paub hais tias CIA tsuas yoom lawv lub dag lub zog xwb. Ntau tus tub rog Hmoob tau CIA coj qhia koom tes los yeej zoo ib yam nkaus thiab. Hmoob Dawb yog ib pab pawg Hmoob tuag coob leej ntau tus rau txoj kev tsov rog. Raws li keeb kwm tau tham tawm tseg ces muaj li 18,000 leej neeg Hmoob mus txog rau 20,000 leej neeg tub rog Hmoob raug tua tuag rau txoj kev tsov rog. Ntawm no twb tsis tau hais txog rau tsoom lam me pej xeem raug tua tuag. Thaum tsov rog tau mus dhau, lawv lub neej tseem txom nyem lawm zuj zus thiab. Daim ntawv cov tub rog raug tso cia, pog Susan tau sau tseg txhua yam kev txom nyem los ntawm cov tub rog Hmoob thaum Amelikas tau tawm ntawm teb chaws Nplog mus. Tau Yaj, ib tug tub rog Hmoob nim no twb muaj tshaj 40 lub xyoos nyob rau teb chaws Amelikas, tau hais rau pog Susan tias, xyoo 1974, thaum cov phooj ywg Amelikas tau tso tseg teb chaws Nplog, Hmoob txoj kev tswj kav zaum no twb tau ploj mus. Thaum Amelikas tau rov lawm, cov tub rog Hmoob nyob rau teb chaws Nplog raug caum tua rau txhua qhov chaw. Pem tej toj roob, nram tej kwj ha, tom tej hav zoov, peb raug tso tseg, peb dhia tsis dim ntawm teb chaws Nplog mus. Peb yuav mus rau Thaib teb los mus tsis tau, peb cov thawj coj twb tau tso peb tseg. Tam sim no peb twb mus nyob rau teb chaws Amelikas, tiam sis peb tseem saib zoo li yus yog ib tug neeg raug tso tseg. Thaum sawv rog tawm tsam sab qab teb teb chaws Nyab Laj, tshaj 200 txheeb leej neeg Hmoob twb tau tsiv txav mus rau Thaib teb. Lub sij hawm ntawd thiaj li tsiv teb raws chaw zuj zus mus rau teb chaws Amelikas thiab Australia. Txog rau nim no, lawv twb tau tham tawm tias cov Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas muaj li ntawm 350,000 leej neeg, nyob rau cov lav thiab thaj tsam California, Minnesota, Wisconsin, tiam sis tseem tshuav ntau pab pawg Hmoob ciaj cuab rau Thaib teb tseem txom nyem kawg nkaus. Thaum teb chaws Thaib thiab UN tau tso lus tawm tias yuav tsis tos txais cov neeg sab nraud tsis tsov rog dua lwm lub teb chaws tuaj nyob rau Thaib teb, twb muaj li 26,000 leej neeg Hmoob tau lawv rov qab mus rau teb chaws Nplog. Ib nrab ces tsis ntev teb chaws nyob mus thov ib lub tuam tsev hawm tswv nyob ib ntus. Teb chaws Thaib tau hais tawm tias cov Hmoob no tsis teb raws chaw tsis raws kev cai thiab tsis paub xyov lawv los qhov twg los li. Thaib ces tsis pub cov Hmoob no nyob Thaib teb chaws, los ntawm Amelikas ces ua txuj ua yam tsis paub dab tsi txog cov Hmoob no thiab. Lub sij hawm ntawd pab pawg Hmoob no ua neej txom nyem kawg nkaus. Txog rau nim no los yeej tseem tshuav ntau pab pawg tseem ua neej txom nyem, teb chaws tsis tau pom zoo thiab tos txais lawv. Ntau phau ntaub ntawv hais tawm tias cov Hmoob rov Thaib los rau Nplog tseem txom nyem tshaj thiab. Muaj ntau tus Hmoob raug ntes kaw tsev tsaus ntuj ntau lub xyoo los yeej tsis noog moo txog txoj kev saib xyuas noog nws lub txim. Ntau tug raug muab ntaus sab kawg nkaus. Ntau tug mus raws Vajtswv tau lawv muab qhuab yuam kom tso tseg, yog tias tsis tso Vajtswv tseg yuav raug ntes mus kaw. Ntau leej poj niam tub se thiab cov me nyuam tseem me tau poob zoo rau hav zoov hav tsuag, tshaib plab thiab raug tua tuag. Txhua yam hauj lwm phem lub sij hawm ntawd yeej tsis ua rau cov teb chaws sab nraud mob siab pab maj soj ntsuam txog Hmoob. Hnub tim 17 lub 1 hlis txog hnub tim 7 lub 2 hlis xyoo 2004, lawv twb qhib tawm ib lub koob tsheej tsom xam hais los ntawm Hmoob lub neej nyob rau Nplog teb rau ntawm Swedish National Museum nyob Stockholm. Ib daim duab ua rau sawv daws mob siab yog Philip Kempthorne nyob Australia thaij thaj 850 tug Hmoob txhos caug kua muag poob dawb vog thaum tau ntsib ob tug neeg Amelikas tuaj nrhiav pom lawv nyob rau sab qaum teb teb chaws Nplog, vim lawv xav hais tias yog CIA cov tub txib tuaj pab maj lawv. Tsis ntev tom qab, daim duab no twb tau ntau lub teb chaws tso tawm ntawm lawv tej ntaub ntawv xov xwm. Ntau ntaub ntawv los ntawm cov neeg soj ntsuam xov xwm teb chaws sab nraud twb tau sau tias yuav yoom tub rog los lawv tsheej txhiab leej neeg Hmoob tsiv Nplog mus rau Thaib rov qab los rau Nplog. Ntawm no yog ib qho hauj lwm nyuaj kawg nkaus rau peb haiv Hmoob, vim lawv twb tsis xav rov qab los rau lub teb chaws lawv ua siab tawm mus. Los ntawm kev tshawb fawb, ces Amelikas thiab Thaib yuav yog ob lub teb chaws txaj muag rau txhua lub teb chaws. Twb tau muaj ntsis ntev tom qab no los teb chaws Nplog tseem saib Hmoob zoo li ib co neeg txhaum cai, tseem caum lawv tua rau txhua qhov chaw. Cov Hmoob nyob hav zoov hav tsuag teb chaws Thaib tsuas yog poj niam tub se, tej me tub me nyuam thiab cov laus neeg xwb. Thaum teb chaws Thaib thiab ntau lub teb chaws twb zoo siab tos txais cov Hmoob no los ua lawv tsoom laj mej pej xeem nyob lawv teb chaws, tsis ntev tom qab teb chaws Thaib twb tau tso ncauj tias yuav tos txais 158 tug tib neeg Hmoob nyob hav zoov hav tsuag ntawm teb chaws Thaib los ua lawv pej xeem. Tab sis tau ib hlis tom qab xwb, Nplog ho tau tso lus tias kom Thaib tso lawv rov qab los rau Nplog, vim li ntawd Thaib thiaj tau ua ib siab tso lawv rov los rau Nplog. Thaum Nplog twb koom nrog UN ntau tus neeg soj ntsuam xov xwm tib neeg paub meej tias teb chaws Nplog lam hais li xwb, lawv yeej tseem ntxub Hmoob heev li, ntshai Nplog yuav xaiv tswv yim ua phem rau Hmoob yog tias pawg Hmoob no rov los nyob rau teb chaws Nplog. Los ntawm tej ntaub ntawv thiab ncauj lus ces Amelikas thiab Thaib yuav nrhiav chaw faib av rau Hmoob nyob, tiam sis lawv tsuas yog lam hais lus xwb, yeej tsis quav ntsej txog txoj kev pab maj Hmoob. Lawv paub hais tias Hmoob yog ib haiv neeg tsis teb raws chaw tsis txhaum cai. Lawv yeej paub hais tias pawg Hmoob no ntshai tsov rog. Lawv yeej paub hais tias pawg Hmoob no ntshai rov los rau Nplog. Lawv paub hais tias Hmoob yog ib co neeg thaum ntej, thiab lawv paub hais tias Thaib yeej tsis ua phem li cas rau Hmoob, tiam sis lawv yeej tsis nqes tes paj chaw nyob rau Hmoob li. Tom qab no, Vaj Pov tau tham tawm tias xav yuav rov qab los ncig saib teb chaws Nplog thiab saib puas pab tau Hmoob thiab Nplog zoo rov qab tuaj, tiam sis teb chaws Nplog tau tso lus tawm tias yuav tsis tos txais Vaj Pov cov lus no. Cov lus ntawm no kuv tsuas yog tham raws li tej xov xwm keeb kwm ib txwm tej laus piav ua ntu zus los xwb. Xav tham kom peb tsoom Hmoob sawv daws ho paub txog peb Hmoob tej keeb kwm puag thaum ntej, thiab kom sawv daws tau coj mus ua kev kawm kev lom zem laug lub caij nyoog, thov kom sawv daws ho to taub thiab. Hnub no los ntsib sawv daws li no xwb, foom ib tsoom phooj ywg ua neej ntsib kev tshav ntuj, mam rov sib ntsib dua rau lwm zaj video.